Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, myavnav-eu jeq jav-eu mirnae, myavnav-eu jeq-anr yaghaqler-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq-anr myavnav nya mae. Aerkhawf, myavnav gar ghaqler-eu garma yapov mae. Maqngeur nar, yawhaiq jeq pyeufdov lar nya mae. Yawhaiq jeq maqya pyeufdov larni, tsaqler-eu garma pov-awr, ya tsaqler ya joerler-eu mae. Maqngeur nar, naef saqdaq murjur jur gar ga anr-ir-awr, nuima paer-eu jeq pardov lar-awr, nuima huiqlar nya-eu mae. Nuima paer-eu jeq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq maqsiq nya-aer, yawcawv jeq taef-aer mrdov laf nya-eu mae. Aerkhawf, nuima paer-eu jeq-aq, myavnav-eu jeq-anr sarcaev hawngae aernyaf maqnyeuv-a. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr maqhaw nanr-eu garkawv siqler ni, maqhaw cawq-aer jawr-eu navmaqtser byacaevni maeqpar naeq-eu jeq muiqdzaeq mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Cawq yawmuiq-aq, nawq-anr janrcoeq naeqlaf khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq bafpu-anr byartawf lar ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq. Uqma daev ngae, byaqbyaq uir-anr maqhaw nanr khawf, maeqle sufle-euq maeqhu-aq, ghawqkhaq yawcoer coer-eu mae laer, dawqdaq-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq aqjox-aer ghae-eu la? Ngar khoerghaq-anr myavnav nya laer kharaer nya-euq khoerkeuvni-aq, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu myavnav-eu jeq maqngeur-a siq. Aerkhawf, myavnav-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, yawqha-euq mawrdo aqcawq-anr ciqcaev ngae, aqcawq-aq, ngar taf-aer maqgar dzaeq nga laer khawdov ngae, myavnav-eu jeq dovlar-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher, ghaqkhaer Pawrluv hawlof-aer aer-eu mae. Yawqhar yawqha maqgar ma laer noeq-eu tsawrhaq khoerdeuq navni, ngamaf khawf maqgar ma laer maqaer peuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr maq ciqcaev ler peuq nya-a. Aqyawfmaf arnavni jawq-eu nga. Yawqhar yawqha darja ja-awr, yawqhar yawqha sawr poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq gar tiqjeq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu mae. Khoer aqjeq-a laer aernar, aqcawq-anr myavnav-eu jeq mae. Myavnav-eu jaqyaef dawryaef-eu maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu heulof-aer ghae-eu jeq mrdov laf-euq mae. Khoerlof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq aqjox-aer ghae ta? Aqjox-aer coeqlar-eu ta? Myavnav-eu jeq-aq, yawqhar yawqha-anr coeqlar-eu mae. Aqdzawq deuq-aq, nuima paer-eu mirnae yashir-awr, argan deuq-aq, myavnav-eu jeq nae bisaef-eu mae. Shirgar keuvni noeqshaq-eu-aq, tsawruq deuq mr-eu gar mae. Tsawruq zifdan ni daefluf gar ngar yapuq yamawr haw-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq nymr-anr ngar yaqkhaer yaq-euq ma. Aqyawfmaf-euq aqli deuq tanqsar duq maqpov mawrnya-a. Yarkhaq dar-eu nymr-anr aqyawfmaf-euq paw pyawq-eu ghaq maqjawr-a. Maeq-eu shuf-eu tsawrhaq deuq tsawruq-euq jaqlav ghovcaer yaeqjaq taef-a. Aqgan bawduv yawkaq-anr daef gar khawf yaeqjaq taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir taef-a. Yawhaiq jeq mirtsaq-anr maqdaef-a. Shaq-eu yanq-eu jeq khawf, mirtsaq-anr nae daefdov lar-eu maqngeur-a. Miqdzaq miqjeuq-aq, khoertav paw poqdov-eu yawduq baw-eu lof-aer, tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha khoertav shaqyanq keuvle ni, yawqhar yawqha mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq-aq, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha-anr coeqlar-eu taefmae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, nuisar of-eu jeq-aq, jawrsar bidov-eu javghaq ghaqma pyeuf-awr, myavnav-eu jeq-aq, shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr gawrma mae laer aer-eu mae. Yawshaqzaq-anr khaeq-eu jeq, bae-euq yawsanr ghaq-anr coeqler-awr, yawshaqzaq deuq-anr ngaeqghae-eu jeq-aq, aqyawf-anr uqduq tanq gar dur-eu mae. Yawhaiq deuq-euq bawqtov-aq, yawqhar yawqha paflan-awr, yawtsaq yawdawr mr-eu guiqlanq cawshir uqkhawr jeu-ir-eu mae. Noeqshiq noeqmawr nya-eu deuq-euq nuima lafkhoer yaqsiq tsawrganr jawrkhar ya-awr, aqdzawq argan deuq-euq nuima lafkhoer yaqsiq tsawrganr maqjawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav gar ardanq bae-awr, nuima paer-eu nuima cawv-eu jeq khawf cawlanq le-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 73 yawnyir 2 hawr-eu 3, 73 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher, heulof-aer aer-eu mae. Ngar sanqtiq tiq shaw-iq-eu lawmir-a. Ngaq-euq jan-eu nuima byov-ir shaw-iq-euq lawmir-a. Ngar khaq-iq-eu tsawrhaq deuq daefdzaq gar mawr ngae, nuima huiqgar manrgar myavnav-euq ma. Aqyawfmaf maqsaq maqyanq-aer ghaqkhav-awr jawrshar dovluf-eu mae. Aqyawfmaf khaqyo tsawrhaq pyeuf khawf, aqcawq lof-aer maqnar maqgawr ni saqyanq khawf maqpuq-a. Khoermirnae, aqyawfmaf nuima huiq-eu jeq lanrdan dan-awr, yawhaiq mr-eu jeq dm-eu mae. Nuima lafkhoer yawhaiq jeq yoerdov le-awr, yawhaiq jeq mr-eu shar-eu maqnaqler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq baqdanae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr khawf kaq-ir-eu mae. Miqyaer-euq garkawv dawrcoeni siqnya paq-aer ghae-eu jeq-anr aqyawfmaf maqshar noeq-eu baqdanae, aqyawfmaf maqmr khmq-eu jeq mrni, banqdui jawf duidui-eu jeq mr-eu nuima jav gar, Miqyaer nae aqyawf-anr ardzae naeq-eu mae. Aqyawfmaf lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu jeq, yawhaiq jeq, maerjuir juir-eu jeq, yawdoer jeq, janrghae-eu jeq, heudeuq tiqbyan ni anr-eu mae. Aqcawq-euq garkawv maqngeur-eu jeq jakhoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, kharjav gar maqtsaq maqjoer ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, mq-anr nae dovle-euq yaqsiq tsawrganr garkawv aernar, tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu jeq, tsaqler joeler-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq hawr-eu byacaevni cawqcawq taf-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan ni anr-awr, yawmuiq jeq mrdov shardov laf-euq mae. Myavpyawq huiqnyir maqtser-eu uqtaf, nuima lafghof maqbaw-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler joerler-euq siqyoeq saef-eu gar yawtsaq yawdawr jeq yayaeq-eu mae. Aerkhawf, myavnav-eu jeq, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, nawmaf-euq nuima lafkhoer anr nar, yaqsiq tsawrganr anrma laer khanqsaer jaev-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr taqmr banq khoerlof-aer ghae-eu yaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Khoer-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu yaqsiq tsawrganr pyeuf-awr, guiqlanq saflar-anr taf-eu jeq maqngeur-aer, naef-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqcawq-anr myavnav-awr jabu jadoer-eu mae. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu jeq maqmr-aer, tsaqler joerler-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu uqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awq. Aqdui khawf jeular ngae-aq, aqdzawq argan gan gan-aer aerdawq maqnar khaq-eu uqtaf, yawlaeq yawca jeq-anr mrmr-aer daeflaf-eu ma. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov hawr-eu byawq gha mo gha-eu ghawqmya jeq-eu yaqkhav aqdui mrjeur geuf jeur yaf-eu ma. Tiqjeq-aq, aqcawq-anr myavnav-eu uqtaf, aqcawq-anr coeq-eu civ-eu ghawqmya jeq mrjeur sharjeur yaf-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Aqcawq aqdui-anr byae-awr, aqdui khawf aqcawq-anr byae-euq ma. Aerkhawf, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr panmaeq naeqlaf ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq khoer-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bidaef parlaf-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu lafkhoer daef-eu yawshuif biflaf-euq mae. Miqyaer aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saevdav naeqlaf-eu mae. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler joerler-awr, aqdui noeqtmq taq-euq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq-anr yanya ni khoerlof-aer saevdav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr jabu jadoer-eu jeq dovlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq maqmr khmq-eu jeq mr-eu nuima anrlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr puiq-eu nuima anrlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Myavnav-eu jeq-aq, aqcawq-anr saefnya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 6, Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq maeqlar heu-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Maeqlar-aq, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer jav-eu khaq-iq-eu mirkhanq tiq khanq pyeuf-awr, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf-eu lafkhoer yawkhav-iq jeq bibyan lar-euq mae. Maeqlar-aq, siqbuir lanma-anr dof-eu miqdzaq yur-awr, aqdui yawdaef daef-eu dawqtawvluf-anr bipuiv dzaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, jeqzaq arjir dawqtawvluf-anr cu yan nya lav yan nya mae. Bawrtsanq jeqzaq yawkhav-iq deuq yawyan deuq maqaer, tsawrhaqzaq maqlav yan nya, maqcu yan nya-euq tiqjeq maqjav-a. Aerkhawf, maeqlar-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqlav yan nya-a. Maeqlar-aq, maqnyaef ghaq nya-eu yawkhav jeq pyeuf-awr, dof tiqbyan ni anr-eu mae. Aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maeqlar nae aqdui jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer-euq aqghaer-anr durni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, aqdui maeqlar nae yaqkhaer yaq-euq mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboeq-anr nae taef-aer dovle-euq mae. Teumirnae, teulof-aer bipyeuf-eu maqtsaq-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yaqkov yaqyo 12 ghaq jawr-eu lafkhoer, aqnyir nyir shaq nyiq ghaq tiq ghaq Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr gaq dzaeq-eu mirnae, ardov deuq myavnav-awr aqcawq-anr anqdzaq-awr, Irjirtuv mirkhanq paw bisheuq byov ghae-euq mae. Khoernar, ardov deuq Yorsaev-euq paerkhanq-anr yawr yaq-eu siq laef-awr, Nawqli-aq, jeqzaq yawhaiq nae kawfsaef nga laer aqda-anr jaqmyawf myawf ler-euq mae. Myavnav-eu jeq baqdanae teulof-aer pyeuflar nya mae. Jaceuq-eu sanqbof 106 yawnyir 16, 106 yawnyir 16-anr khawf hawsher. Irsaqleqlav tsawrhaq tiqpav na deuq, Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu zaqkhav pyeuf-eu Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf nmr-anr, khar shuif dae yar lafkhoer jawr ngae myavnav-euq mae. Aqyawfnyaf nmr-anr myavnav-euq deuq dawqtawvluf-anr mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr myawq-anr jir-awr pymq taeq-eu mae. Khoerdeuq-euq nuima piluf-eu tsawrhaq deuq khoertav khawf, mq-anr nae miqdzaq gale-awr bipuiv saef jir-euq mae. Teumirnae, myavnav-eu jeq-aq, saef nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 28, yawhuiq 7 yawnyir 28-anr khawf hawsher. Yurdav tsawrhaq deuq Yeqsur-anr myavnav-eu mirnae, Pirlav jawrgar sheuqha ler-awr, yarkhaq bidar-awr, lafyaq khoertav bitaf saef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqbi dovlar nya-a. Myavnav-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr nae dovlar-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr lafkhoer heudeuq dovlar-euq mae. Jaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu jeq mrdov laf-euq mae. Teulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya-a. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr aqcawq-anr myav maqbi navni bi ghaqler mawf-eu mae. Aqjox-aer bi ghaqler mawf ta. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awq. Jaqmyawf myawf-eu maqaer, awq-aq tanqkhof lof-aer dur-eu, yawmuiq janrgeuf-eu maqaer, aqcawq-anr myavnav-eu maqaer, aqcawq-anr jabu jadoer-eu maqaer, taqpar mr. Iqbax sharpyaeq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq bi anrlar-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr, aqcawq-anr myav maqnavni ghawqshaq gaqnya-eu mae. Maqjanr ghae-a. Huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a. Teumirnae, aqdui yawqha-euq iqbax-anr aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, nuima nar nuima baw-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awq. Ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Aqsurghaq naeq-aer maqkaq, nuima tiqkawv lof-aer taq-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima taqbi anr. Tsawrteq yaq deuq naeq-aer khawf cawqcawq-awq. Yaqsiq tsawrganr anrma laer taqnoeq. Aqcawq yawdoer janrlar ngae, yawdoer taqjanr khof. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawmuiq mae laer noeq-eu jeq mr-awq. Tsaqler joerler ni mr-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu jeq-aq, yanr jav-eu lof-aer mr-eu navmaqtser huiqdzaeq mae laer Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha ya-euq jeq-anr nuikhanr shir-awr, nuinanq nuiyu anr-awq. Miqyaer-euq yawhuiq-eu baoq uqmov nuima nanqyuni jawr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf aqdui-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Aqyawf nae kurdov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq nuikhanr bimr-eu laer kurdov taq-euq mirnae, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Myavnav-eu garkawv mae. Aqdui aqcawq-anr myavnav-eu jeq-aq, muiqlar-eu jeq maqngeur-a. Yawqha-anr coeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr iqbax yasar pyaeq mae. Tsaqler joerlerni yamr mae. Nuinanq nuiyu anr-awr, Miqyaer-euq huiq-eu baoq uqmov nuima nanqyuni jawr-awq. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu dzawrkeuv le ngaejawr, maeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni cawq duq, mirkhanq doeni ghoer jir sar dawq, nawr gawq nar yurjir taqpar jawr de. Yadaq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir hawr, Miqyaer nawr gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf luf maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer jir sar dawq, nawr gaq nar yurjir taqpar jawr de. Nawr gaq nar yurjir taqpar jawr de. Nawr gaq nar yurjir taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq